Islang barangay sa Sagñay, Camarines Sur magkakaigwa na nin sa sadiring high school. Dugang na mga paratukdo hurot na ma-assign sa eskwelahan. Yan ang tinutukan live ni Jessica Kalinog. Jessica. Kate, labis ang gatos ng mga estudyante sa high school ang kinakaipuhan ng magbalyong dagat o rual daw hali sa Atulayan Island, pasiring sa saindang eskwelahan sa mainland kanbanwaanin Sagñay. Alagad tuyong maraot ang panahon, delikado ang saindang pagbiyahe. Kaya piguhurot mo niyan kan lokal na gobyerno na mairanina sa nasainda ang mismong eskwelahan. Ang Nato National High School, iyo ang pinakaharaning eskwelahan sa sekundarya na pigkaklasehan kan mga estudyante hali sa Atulayan Island sa banwaanin Sagñay, Camarines Sur, elementarya sa nakayaan igwa sa isla. Kaya pigtutulod kan lokal na gobyerno na makaoprosir naman in high school sa lugar, tanganing dai nakaipuhan pang magbalyong dagat kan mga estudyante para sa na makatapos nin high school. Pag-arag po kayo ma'am na bare months na po, medyo makukusog na po ang alon po dyan sa pasiring po digdis sa Nato National High School. Base sa record, mga grabing dropouts, absent. Kaya ma'am, naisipan po kang lokal na gobyerno po kang banwaning Sagñay na irani na mismo po ang iskulan po duman sa Atulayan. Nagkaigwa naman in dialogo ang LGU, School Governance and Operations Division kan DepEd Camarines Sur, School Head kan Atulayan Elementary School, asin barangay officials, dapit sa pagmukna kan Atulayan Sagñay Integrated School. Po si SDOD team, nagdumam po sa Atulayan. Base po sa pagpilihan po ninda, positive po na pili pong malaganan po duman eh, Integrated School. Both sabihon kan Integrated School. Sa laog kan Atulayan Elementary School, duma naman itutugdok ang high school. Alagad grade 7 hasta grade 8 muna ang iyo-opresir duman. Sa ito kaya mga grade 7, grade 8, medyo saradit pa baka kaya. Pero baka next year, ang orolemi po sa DepEd, lahat 9 and 10, hindi naman po maklase. Piguhurot man kan LGU Sagñay na makapatugdok nin dugang ng mga pasilidad sa eskwelahan asin madugangan pa ang locally funded teachers na magiging katabang sa pagrealisar kan proyekto. Sana nga ni madagos kaya na makahirap po talagang mga ate. Kala po ngayon ang panahon na ini, inang panahon po ang tagparos bodik sa muya. Hindi ang darakol po ang alam. So, delikadong marit po sa mga aki ang pagbubugay po sa mainline. Suportado man ang plano na inikan man Hamiento Kanato National High School. Makakatabang kaya initanganing mainaan man ang populasyon kan mga estudyante sa eskwelahan. Urug na ngunya na kulang na sindanin 14 classrooms para maakomodar ang gabos na nagbalik eskwela. Nakulang tabang man subuot initanganing mainaan ang gastuson kan mga magurang, urug na para sa pamasahe asin pagkakan kan sa indang mga estudyante. Piglalaw man Kate na sa bulan in Oktubre makakapuunan in operasyon ang Atulayan Sagñay Integrated School. Since grade 7 to grade 8 sanaan i-opresir duman, ang mga grade 9 to grade 12 naman duman man giraray mga klase sa saindang mga eskwelahan sa mainland kan Sagñay. Alagad, plano man kan LGU na ipagamit sa inda ang bagong tugdok na evacuation center para duman temporaryong mag-star nin libre during school days tanganing day na ninda kaipuhan pang magbalyong dagat o rual daw. Balik sa imo, Kate. Joss Mabalos, Jessica.